Guys, pemuda pemberani ini sedang mencoba mendekati rumah kosong, guys. Konon katanya orang-orang sekitar sering mendengar suara-suara aneh ketika lewat rumah kosong tersebut. Untuk membuktikannya, pemuda ini memberanikan diri untuk mendekati rumah yang sudah kosong hampir 10 tahun oleh penghuninya. Dan ketika pemuda ini sudah sangat dekat dengan rumah tersebut, suara aneh itu pun terdengar, guys, oleh pemuda itu. Namun hal itu tidak membuat takut, malah membuat pemuda tersebut semakin penasaran nih, guys.